Whamumui pia kai mapu. Tau ewa hei me tuitui a tamare, te ano palu te isina, me whafofongai, ai kulupu a ahi whetaponi aki. Tuitui na tamare ia whakupungai mai, ai kulupu a ahi whetaponi aki. Mota paspasi mai, a kaukau nanga, a tawanima, kai kohamea whaingo fua, sia ngau tariani, ki he polo kalama koia o e fiafili. DJ kataki o tae maa fasika na mō, mea mai ki o lunga ko tau ki polo kalama whaka o sik se koni pētaha. Ko ki tae pe ki fo iongo, ka ke whakakaukau pe te ngawe i whewhei, a ki fo iongo ko ia whakawhihoa naki mo ngahi mea rea whakaono aho ko ni. Kai whakamau i whina pasi ho o whanongo, mo ho o whakakaukau, mo ho ahi senses i he whiawhiri. Ko ia ai, mo sio mai ko tau ngahi mea rea aini, he taimi koe, koe fu whakapaku, mo fu ukulo, mo fu seepuni, Wane o si pen fuaki pe tau pare, pe a tau kono fie ai pe mo mau mea tokoni i he fiafi koe ni. Whai te riha pe koe ho whaunga, pe a moho o whakafotunga ho tare niti, kau awe ai o ngō ki he tifiri ke ne hanga o. Te mautomua whanongo ki ai, pe a toki ui tahataha tu lewa, ke whakafot mai ho whakawhihoa naki, ho o ngō, whai te riha ngau e kosino, pe a moe mea kotoa pe, whai hone whakamaawi, te ti ia ai o ngō.
Ai e kore ki he misko ia tuitui a tamarege ni tamata. Kai ka mo rak whanongo mai ki hono play atu ai sound. Pea mo toki Sai te riha pe koe. Ko pas kasi mai, ko tutu ya tamare. Oh, famole pau te sina fe mai fa mau ke to e ariaki na ke fu mahino ke ai ho fra ho ko tare niti. Nanga pe me kleni nesi, to mua whanongo ke foi fasi ano tae me he DJ, o spera pa ke tok fai taki, ke whakaha ho ongo I ai fasi, ta mo ho tare niti, whakawhiho anaki o ngahi ongo. Te tā whakaosiko kei whakawhihuia pehe e whakamau. Tā e mea lea. Vau me o tai. Mo pasma si mai ko viola sanari oia. Ka whakawhiho ana ke ngahi ongo. Bea me ngahi musika me yono aho. Tau hoka tai pegi he uke ha uke. He uke ha poluta. Ai fie mari e pe on fa mau ki he tareniti e si he lala tau hoko ai pe ki he
Mis whakaosi, e mama tataka ho ko mo e lolo a halai walu. Tia mau ke ngawe aki kotoa, me alea ko na. Tau manat ke tau keisi e whakamuna ake nge skapa mo e kulo mo kono toi foki mai. Whanongo ke ongo o skapa ki whakari ai. Kata ke ngawe ak mo se puni. Kata ke tai mai DJ mai ke ngawe aki he contestant fika lima se puni. Kasi mai tau tokon lima goyang na ngari bare he poni. Na nunga pea vaskola, ko pea tu pege pehe ai pe. Mo tu ai pe na tai ma faske tau tisco, ka fala ma popo e ka fala ma